بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. وأصلي وأسلم على نبينا وحبيبنا وسيدنا ورسولنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين. أما بعد. Alhamdulillah, hlâo bih syukur ŭn pơ nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hơdai mai, alhamdulillah, syukur ŭn pơ nao pă ong ong mai mai, dan tŏng bih hơdai muslimin dan muslimat. Kơ̆ng hia păng ta'lim di waktu ni, kơ Allah Subhanahu wa Ta'ala pơčroi rahmat berkat nao pă pŭ ka drei, kru sa ahli drei. Dan kơ Allah Subhanahu wa Ta'ala pơtŏm tŏng bih phung drei tŏ dăm sut kơ Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Alhamdulillah. Ni yơh ha sa pô nikmat, ha sa pô hadiah Allah Subhanahu wa Ta'ala brei nao pă gang lai Allah Subhanahu wa Ta'ala khĭn mĭn. Dan pô ni năn đaŏ lĕ, ô, kâo kuasa, kâo ni khăng, kâo ngă hâu. Ô, kâo ni alim, kâo ngă hâu. Ô, kâo ni nai, kâo ni khăng, kâo ni hŭ iman lô, kâo i dêh, pô năn năn, tŏng bih pô năn, mai mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Năn Allah pô ni ni, Allah Subhanahu brei nao pă gang lai Allah Subhanahu wa Ta'ala khĭn mĭn. Pô năn hơgei ong ong mai mai. Pô năn hơgei lĕ sakinah wa tuma'ninah. Năn ni tŏ waktu ni tơ kơ ni mơñai, hơgei iâu lĕ sakinah dan tuma'ninah. Mơ̆ng gai hô nư nao ong mai mai. Ƀuh lô nao tăng dê lô ngăn nư ngăn yơh ong. Ngăn sakinah. Nư dê ngăn sakinah, sakinah. Ngăn nư kai nư, ngăn nư kơmai nao ong nao. Pă lô. Năn ni pă hơgei ni kơ iâu tơ thâo lĕ kơ hơgei iâu lĕ sakinah. Hơgei iâu lĕ tuma'ninah. Tơ thâo pă hơgei ni insya Allah. Sakinah, tui bahasa Arab năn ñu năn yơh, pô nui lĕ sukun, mana lĕ dŏ đơ̆ng, dŏ hăm pĭ. Mana yơh lĕ sakan, mana sakana Muhammad, mana lĕ Muhammad ñu dŏ lăp pĭ năn. Mana sakan năn, mơ̆ bơ sakinah năn, tui bahasa mana dŏ đơ̆ng, ti hung kai nao, kai mai ôh, mana dŏ đơ̆ng ni, kai mơ̆ng sakin yơh. Bơ tui boh makna istilah wă năn, yua kơ Ibnu Qayyim kơ hôm ya lai. Bơ tuma'ninah năn yơh. As-sakinah hiya at-tuma'ninatu wal waqar was sukun alladhi yunziluhu Allah fi qalbi abdihi inda al-idtirab min shiddatil khawf, fala yanza'ij ba'da dhalika. Makna ñu lai, sakinah năn ñu trŭn mai năn dŏ lăm tai drei, pĭ lai, pĭ lai yơh, pĭ waktu drei phai, pĭ waktu drei hŭi, pĭ waktu drei năn, ti hŭ hai mai tŏng drei ôh, ti hŭ hai iĕ mai pă drei ôh, waktu drei dŏ tơ eng, mă drei dŏ phai nao, dŏ hŭi nao, sŏp sŏp lăm tai drei dŏ tơ, dŏ phai nao ong năn năn. Tăn pĭ năn sakinah Allah Subhanahu wa Ta'ala pơtrŭn mai mơ̆ng lăm tai ñu, mă kơ pô hŭi, pô phai, pô na la hua, pô khĕ năn, pô năn hĭ bih. Pô năn iâu lĕ mơnuih sakinah. Dan sakinah năn, Allah Subhanahu wa Ta'ala năn, mia dŏ lăm Al-Qur'an hŭ năm lăp pĭ. Ti sa dăm surah Baqarah, dan surah Taubat, dan surah Al-Fath. Dăm Fath. Dan Allah Subhanahu wa Ta'ala sakinah ong. Dan sakinah năn yơh, yua kơ Allah Subhanahu wa Ta'ala brei kơ nur mơ̆ng mai dŏ lăm tai drei. Iman dah dai mơ̆ng mai dŏ lăm tai drei, nao pă gang drei khĭn. Hlâo bih Allah Subhanahu wa Ta'ala mia bơnŭ sakinah dŏ lăm surah Baqarah. Sakinah lăm surah Baqarah năn Allah Subhanahu mia lĕ khas, mia nao brei kơ phung năn, mia nao pă phung năn mĭn. Dan phung năn kơ bơ sakinah năn yua hơbơ. Lăm surah, ya Allah Subhanahu wa Ta'ala mia lăm surah Baqarah pô mia lĕ, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال لهم نبيهم إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم. As-sakinah fit tabut. Ông đen mĕt boh mnuih tabut chứ ông, tabut na gĭ. Ông lăm surah Baqarah ông bai kisah Nabi Musa gĭ. Kisah Nabi Musa ba lĕn, ba tha năm sôh năn na, mian mnuih tabut. Tabut năn năn. Sakinah năn Allah Subhanahu wa Ta'ala tŏ lăm tabut năn. Pô nĕ tabut mă la pơăp ông. Pơăp năn na. Pô năn na special, pô ăp năn yơh. Ñu lĕ, găm ñu năn, ulam lĕ dalam tafsir Zamakhshari kơ mia lĕ, tabut năn năn, pă lĕ klâo hăn ông. Găm ñu năn, hŏng tah ñu năn klâo hăn. Tơl mơ̆ mai mlai mai tabut năn năn, tabut năn malaikat ba ngŏ ngĭ tun mai. Pô tabut năn yua kăp ăp ngă mơ̆ng kiao. Ngă mơ̆ng pơti hŏ. Kơ čĕ gĭ lăm năn. Khilaf ulama. Ti sa ñu găng lĕ čĕ Taurat, kitab Alwah Nabi Musa alaihi salam. Mă Alwah mă lĕ kitab Taurat Nabi Musa năn, Nabi Musa čĕ lăm năn. Lŏ hâu mă ulama lĕ, bŏ lăm năn čin čĕ Taurat ôh, năn čĕ khăn ao Nabi Musa alaihi salam. Năn gơ̆ bŏ čĕ gĭ, čĕ khŏ Nabi Musa alaihi salam tŏ lăm pơăp năn. Tơl phung Israel năn năn, ñu păn nao pă, ñu mơ̆ pă tabut năn năn, ñu păn bŏ năn, tơl ñu mơ̆ berkat nao pă bŏ tabut năn. Ñu berkat mơ̆ng năn. Berkat ñu hô berkat biă bŏ năn ông, hô berkat kơ yua gĭ bŏ năn kơ yua Allah Subhanahu wa Ta'ala tun ngŏ ngĭ tun mai. Tơl ñu kitab Taurat tŏ lăm năn gơ̆. Lĭ juă Nabi Musa gơ̆, khăn ao Nabi Musa gơ̆. Tăn phung gĭ, phung Israel năn năn. Kin mia kisah tabut năn sĭt ông năn năn. Phung Israel năn năn, ñu ji čơbaih lô ñu ha bê lei yơh hô bŏ tabut ni mai năn năn. Hô ñu bŏ berkat gĭ, berkat ñu năn. Ha bê lei ñu năm sôh. Ñu ba kông pô ti ni năn, nao čĕ kơ nŏ than ông. Mă nă kông čĕ kơ nŏ than yơh, mă nă lĕ čơbaih lĕ 100%, 100% lĕ snơh yơh ông. Čơbaih mơ̆ng hlâo zaman đen ông năn năn. Bŏ biă yơh năn biă. Ulama ha bê nă phung Israel năn năn, năm sôh năn, mơ̆ pô tabut mơ̆ ti năn, nao čĕ kơ nŏ than năn năn. Bĕ čĕ kơ nŏ than đôh than kơ tê, lĕ lĕn kơ dŏ kơ tê, lĕn phung Israel dŏ kơ ni năn năn. Lăm năn nă, ulama tafsir mia lai năn. Ha bê lei čăp đôm sôh năn yơh. Ñu tŏ lăm tabut năn nă, hô ha sa gĭ yơh, yua ha gĭ yơh tê păn, tê mơ̆ sa păn hô. Ñu lĕ yua kơ ngiu ông. Yua kơ săp ngiu tŏ lăm tabut năn. Mă nă lĕ ha bê lăm sôh năn nă, lŏ ngiu năn, ñu peo kơ mai năn năn. Ñu peo kơ mai. Mă kơ phung Israel tŏ kơ kŏ tơ năn yơh. Mă nă lĕ čơbaih lei, ñu nă sakinah năn năn. Tun mai sakinah mơ̆ tŏ lăm ta tŏng bi phung ñu. Mă tŏng bi phung di hô phai, di hô phai tơhan ôh, di hô phai ôh, di hô gĭ ôh, tŏng bi phung kăn snơh tŏng bi gŏ, tŏng bi dŏ gŏ, tŏng bi gŏ. Ti sa lĕ tabut mă nă ulama mia sa lĕ yua kơ ngiu, ha bê ngiu peo biă mai, phung ñu kăn snơh. Ti sa. Ti dua ñu ulama mia tabut năn yơh gĭ, ngĭn. Ha bê lei wŏk tŏng sôh năn năn. Ngĭn ñu tơbiă mơ̆ng tabut mai ông. Tơbiă mơ̆ng ti mai năn. Bi ngĭn tơbiă mơ̆ng ti mai năn. Bi năn ngĭn năn. Nao đăo phung gĭ, nao yŭ, nao đăo phung sătru năn, phung kẻ thù năn ông năn nă. Bi năn đăo phung hai năn năn. Phung năn nă yua kơ, mă năn lĕ măn lĕ long ñu năn năn, mă lăng kẻ thù gĭ ông. Mă tŏk đăng ñu ning. Khăng. Mă bi năn phung Israel, mai pam tai tŏng gang, tŏng gang, tŏng gang. Tŏ, bơ năn tơlơi, bơ năn kuasa Allah, yua ông mia ông, bơ năn qudratullah, bơ năn kuasa Allah Subhanahu wa Ta'ala, bơ năn hô biă. Tăn ha sa ulama mia lei, bơ năn nur. Nur tŏ lăm ti năn nă, ha bê lei čăp đôm sôh nur tŏ lăm ti tơbiă mai năn năn, ñu biă mai yơh, ngă wai phung Israel năn năn. Hô sakinah, tŏ lăm tai tŏng bi phung ñu. Mă lăm tai tŏng phung ñu, di hô phai gĭ ôh, di hô kiloh gŏ gĭ ôh, di hô msao gŏ ôh, mă tŏng bi phung ñu 100%, tŏng bi phung ñu năn, ai kăn hĭ snơh. Tăn, tê mia lĕ ông. Năn yơh phung Israel năn yơh, ñu lei, pô sakinah ni yơh, tŏ hŏng phung ñu năn năn, tŏng bi phung ñu nao bi hlei đei, sôh bi hlei đei, snơh tŏng bi. Tăn pô ti ni năn, mai mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, tăn hô Nabi, ha bê lei yơh ti năn tŏ, Makna kenal nabi-nabi akan hi mai tok fong ñu lahut. Pô nan biă. Tan hadai mơ̆ng nan mai na ong nan na. Hadai ma mơ̆ng nan nan pô ča pô nan nan. Pô kiăng klĕ nao. Tây nai kiăng klĕ nao. Tây kiăng klĕ nao nan nan. Tan bê nao tŏ bê phung ñu mta mơ̆ ƀah kâo. Ta phai. Khĭn năm sôh nao kĕ, khĭn năm sôh nao kĕ kơ ong. Kơ yua kĕ, kơ ñu lah hĭ pô sakinah hăn ong. Hĭ pô đăp đang nưng nô tŏ lăm tai lah hĭ pô nan nao. Tan bê nan yơh. Tŏng bê phung ñu lah hĭ pô nan. Tŏng bê phung ñu nao tuah čơla hlei yơh. Khĭn nao mơ̆ lĕ, ha bê lah pô nan tŏ. Tŏng bê phung ñu nan, hu nabi, nabi akan mai tŏ phung ñu wơ̆t gai. Yua nan yơh hua sa gai na ong. Phung Israel nan nan. Phung Yahud nan nan. Ñu piua tua gang. Mai klĕ pô Nabi dah sallallahu alaihi wasallam. Tua gang. Muhammad klĕ pô Nabi dah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zaman lai zaman Khalifah Uthman. Uthman dah Khalifah Uthman dah, Uthman Ali dah Khalifah Rashidin dah orang lah. Tao hadai mơ̆ng hadai mai nan na. Zaman tao Uthman nan na. Tao Uthman tŏ plei lai, tŏ plei Turki, tŏ Istanbul na ong na. Hu ha sa kơ, hu. Hu lăm phŏk tu bloh, phung Israel nan ñu piua dua rang engineer ong. Kỹ sư na ong na. Piua mai nan na, tam piua thăp ao kơ mơ̆ tŏ lăm plei Madinah mai. Tŏ lăm mơ̆ plei Madinah, masya Allah, mơnuih nan wa rŏ ong na, wa rŏ a, tơlơi slut biă ong nan na. Plâu kang pŏng ni mai. Yahud. Plâu kang yu ni mai. Kă sal, masya Allah. Sĭt ta nao hlai păn sugi tui ong nan na. Ču ao kơpah miai slut ƀun ngă. Gang iă nao pă ñu nan ñu masya ñu nan gang ulama. Gang mơnuih kung alim, gang sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yua kơ ñu nan ahli surga. Tetapi ta ñu ta Yahud. Tapi ta Yahud. Tơ mơ̆ lăm, na mơ̆ lăm Madinah na tŏ bê lĕ ong, na mơ̆ na tŏ lăm sang Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tŏ čĕ pô Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pin mơkhai ma nan, biă ngă sadaqah bai ahli Madinah ong. Nao bai salam, tep salam nao bai sadaqah bai ahli Madinah. Tan lăm ma nan nan, mơ̆ sang, hông si meng Isa bloh na, na sang bih na nan, ñu tŏ lăm sang ñu nan nan, ñu gŏ mpang ong. Tua gang nan na. Ñu gŏ pô. Ñu gŏ, khĭn nao gŏ mơ̆ gala nan nan, khĭn nao klĕ gŭp Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tan bê ñu gŏ na čĕ nao tan nan nan. Allah Subhanahu wa Ta'ala bai kơ tao kơ Uthman nan, tŏ plei Istanbul ong nan na. Đeh mpai ƀuh lĕ. Ƀuh nan Nabi khan lĕ. Wahai Uthman, dŏng kâo hai. Wahai Uthman, dŏng kâo hai. Tan bê nan tao su lĕ. Dŏng mơ̆ng gơ̆ng gĕ. Dŏng mơ̆ng gơ̆ng gĕ. Hu gang mai klĕ gŭp kâo. Kâo bơtăm bê nan, kâo gang nan yua bơ. Sifat yua bơ. Gang nan yơh tua gang lăk kai. Ñu nan Yahud, dan ñu mai nan, ñu nan yơh, ha bên ñu čăp salam ong hư, ñu ti hô thâo lĕ lui salam yua bơ ong. Čăp salam dơ̆ng ong ngin bơ na ong nan na, ñu ti hô thâo ñu găm lơhut. Mă, tam bê nan đeh pai ƀuh nan bloh, mă tŏ kŏ mai. Bê nan yơh tao tŏ plei Istanbul ong nan na, tŏ plei Turki na ong nan na. Ba tahan, ba đăp đa, ba kĕ mai, sadaqah mơ̆ ba mai tan Madinah. Mai yă tah na ong na ba tahan, ba lin, ba kĕ mai. Bê mơ̆ ba tan Madinah nan nan, tan tahun miai lai. Wahai tŏng bih tai sơai. Mai tŏng bih kâo, mai mơ̆ lăm sam kĭ mai. Tao akan ni brei tŏng bih hadiah brei ha gang ha gang. Tao mai pă tao siu. Tuan ong nan na. Tan bê nan tao mai mơ̆ lăm Madinah nan nan. Ta lin tŏ ka pi kơ bảo vệ kơ na ong nan na. Tan bê nan ahlul Madinah nan mai čăp salam bloh, čăp salam bloh, lui nao. Bloh tao plei hadiah plei nao. Plei thâo jin atau makanan ƀơ̆ng kĕ nan ong, plei gang plei kơ tih nao, plei tih nao, nao, nao. Pi ahlul Madinah nan na, tan tao su lai. Wahai tŏng bih tai sơai, kâo gang lăk kai tŏ lăm Madinah ni bih yơh tŏ. Tan phung ahlul Madinah lai. Wơ hơi tao bi yơ di u hai gai ô. Tăn bi năn tao mia lai. Tao mia lai. Wơ hơi tong bi tê ai kâo su ni, djŏ su ahlul Madinah kâo su lai. Gang manusia kung dŏ lĕ Madinah ni. Kâo khĭn ñu mai bi nao. Kâo ya phong dua gang năn ka, dua gang ka ni năn mă djŏ ahlul Madinah ô. Mai play sa phit mai mĭn. Tao su, wơ hơi tong bi tê sa ai, kâo iêu tong bi phong hơi mai ni. Iêu tong bi djŏ lai ahlul Madinah so lai. Hai yơh dŏ lĕ play Madinah mai tong bi mai. Tăn dua ahlul Madinah mia lai. Wơ hơi tao dua gang gai. Dua gang masya Allah, dua gang yơh bơ masya Allah, dua soleh lu. Soleh, wara, iman, ibadat, masya Allah. Mơ̆n Islam dê nă ôh nă, Islam dê kâo hukum nă tu gah zahir nă ôh nă. Hă bê nă ƀuh gang plŏ kang tah mă, masya Allah, nui wara ƀă biai. Nui nă sem ƀă biai, nui iman ƀă biai. Mơ̆n Islam dê nă, mơ̆n Islam dê nă, ti u thâo mia lau lĕ, ti thâo lĕ, ôh, tai munafik tai, ti u thâo nă ôh nă. Ƀuh ñu sem. Ngă mơ̆n lu jing gai, tŏ čĕ săm ki gai. Tăn ti nă tao lĕ, nă iêu dua gang ñu mai yơh. Tăn tao, dua nă iêu dua gang ñu mai. Biă nă mai ngă bơ, păn gai, păn gai, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Mai pă tao nă, subhanallah, subhanallah, astagfirullah, astagfirullah. Ngă nui wara ôh. Ta, čă ƀai hê dua gang ni yơh. Ƀuh pô ni yơh, yua kơ Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khan nă kâo dŏ lăm dih pai nă nă. Tăn biă năn tao mă čĕ mă pai Islam. Biă pai Islam nă nă. Dua gang năn, di hu thâo lui tơngin nô. Mă di hu, mă lui tơngin gang tao bơ hi dai, bơ gift ôh. Ni tăp Islam năn, di hu lui tơngin nô tao. Čă ƀai, čă ƀai gang ni, yua kơ Nabi khan nă dih pai ôh nă. Čĕ hŏng tŏ kơ ni kơ nă. Tŏ čĕ tao. Yua gang kơ mă gai, tăp Islam gai, kâo jing ngă yua năn gai. Masya Allah, năn tao iĕ ƀă dua gang năn. Masya Allah, ƀuh lĕ. Gah ngiu plŏ kang ñu ni mai. Suki dŏ lăm tung gai. Ta lu gĕ, lu đăt ƀu ču, dŏ sunnah Nabi ôh nă. Lu ƀu ču, lu gĕ ôh. Lu klak ƀu lu ƀu năn, ƀu ču ƀu năn gai. Masya Allah, ču ao tah, ao bah, ao gĕ. Sunnah Nabi, masya Allah, tơlơi ƀiă biă, tapi tai Yahud. Bah, biă năm sao. Sem ƀu tai Yahud. Tăn biă tao su lĕ. Kâo dua gang hơi ni mai, mai, mai. Sang bên kâo ni dŏ bi lai. Hơi tao sang nên dŏ lăm, dŏ bi ni, dŏ bi čĕ pô Nabi ni. Ñu khan nai gang thang nai, ƀă tao thâo yơh. Nabi khan čă ƀai yơh. Tăn biă năn tao nă, mơ̆ nă, iêu tong pih pă tơhan bơ kĭ nao, ahlul Madinah kâo iĕ kâo ôh. Biă nao nă, ƀuh sang kâo dŏ năn biă. Ƀuh sang dŏ čĕ pô Nabi năn, tăn tao lĕ. Kơ ñu ni, pô kô čĕ gah tơgai. Ta ñu lang čiu gah la ni, lang čiu gah la, la huôn, wơh čiu kô. Biă wơh čiu kô gai. Biă wơh čiu kô năn, ƀuh gĕ, ƀuh nafak, ƀuh nafak mơ̆n lĕ ƀuh phông ôh. Ƀuh phông năn, ƀuh phông năn, biă năn, phông ñu gŏ nao ôh. Gŏ nao păng hai ôh. Gŏ nao pă pô Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nao. Čĕ nao tăn pô Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tăn biă tao ƀuh năn ƀuh ahlul Madinah tŏ drai kô ôh. Di hu ngơ ôh nă ôh năn, di hu čưng ka yua năn ôh nă ôh năn nă. Mă mnuih kung wara sem ni nao ƀuh mai klĕ pô Nabi. Tăn năn su lĕ. Djŏ kơ dua gang ngă yua ni. Sŏ pơ pơ dua gang ngă yua ni yơh. Tong pih phong ñu mia lĕ. Wơ hơi tao. Kon lên mai ni năn nă. Djŏ mai dua gang kon lên nô. Mă nă government kon lên nă, chính phủ kon lên dŏ ti play, dŏ ti play Sham nă, ôh nă, chính phủ Israel nă nă. Yua phong lên mai, khĭn klĕ pô Nabi, khĭn klĕ gup Nabi. Djŏ kơ khĭn klĕ gup Nabi. Pơ yua pô ča but nă, pô pơti phong lên nă la hiu yơh. Mă nă la hiu nao năn năn, phong lên ni, mă nă di hu sakinah kơ ôh. La hiu sakinah nao. Yua năn yơh hă bê lai yơh ƀă phong lên năn năn, ƀă mơ̆ gup Nabi mai dŏ lăm phong lên ƀă năn năn, hu akan hu gang Nabi kơ nă kô mai ƀă gai. Tapi pô pơti phong lên gang klĕ nao yơh, la hiu nao yơh, yua năn phong lên di hu Nabi kơ ôh. Yua năn phong lên ƀă mai mơ̆ gup Nabi nao hu năn năn. Yua nă klĕ gup Nabi hu ôh, dŏ phong lên koh lĕ. Yua nă koh lĕ hu ôh, phong koh tơngin. Walaupun mơ̆ 100 tơngin kâo jing hu gai. Pih ba nă čĕ lăm ti năn wơ̆, ƀuh biă năn phong lên hu mơ̆ lĕ hu sakinah, mă dŏ lăm tai phong lên wơ̆. Tăn biă năn phong ñu lĕ bơ, tăn phong ngă hu năn năn. Năn tơlơi Phung Yahud năn ong năn. Phung Yahud năn, ñu thâo Nabi drei Muhammad sallallahu alaihi wasallam čơƀaih leh ong. Čơƀaih leh ñu thâo. Tơtapi ñu ti hŭ tui, ti hŭ či ong. Yua năn, tăn biă năn ta lĕ. Yua năn hơ ma gŏ hô năn, dua gah engineer năn ong, kỹ sư năn ong năn. Tăn ta mia lĕ wơ hơi phung dua gah hơi. Brei tŏng bi phung hơi năn, bina, lĕ sai ong năn. Lĕ sai biu dŏ lăm gah la pô nai brei kâo. Gŏ mpeng pô Nabi năn ngă ka yơ, ta ngă wơ ăp jing lư kơ ong. Mpeng pô Nabi, win tăm ta pô Nabi năn, ta dŏ gah la ni wơ kai. Mă lĕ sai win tăm ta pô Nabi năn, dŏ gah la ni kai, wơ ngă klong, kơ ngă ni kŭp bah Nabi kơ ngă klong ni kai. Mă năn lĕ hai yơh mai klĕ, mai gŏ, mai ka, mơi ka nŏ ti tơmơ ôh, ka iu ti tơmơ ôh, ka hlai ka nŏ, ka tŏ ti mơi ka mla gŏ kông ti tơmơ ôh kai. Thu dê ka ngă tŭn mai. Mă năn hai ngă ƀô năn, ƀô năn dua gah kỹ sư phung Yahud ngă ƀô năn. Ngă bina ƀô năn gŏ ƀô yơh. Ƀô năn nê ƀô sakinah. Hơbĭn lei pô lei, hơbĭn lei ƀô sakinah, hơbĭn lei Nabi lei yơh ƀô tŏng phung ñu năn, phung ñu năn akan ni čnơh tŏng bi, năm sôh tŏng lei, čnơh tŏng năm, sôh tŏng lei, čnơh tŏng năm. Tăn biă năn phung ñu tăn dua gah ñu mia lei. Yă ni, tơgai ti hŭ kuasa klĕ gŭp Nabi hô ôh. Kuasa klĕ gŭp Nabi hô ôh, yua năn tơgai klĕ sunnah Nabi. Klĕ sunnah Nabi ngă yơh bơ. Phung ñu lei klĕ sunnah Nabi mă năn lei. Tŏng bi phung tơgai năn djŏ čai lui, čai jin ong. Čai jin, čă manusia nao dakwah nao mơ̆ng Quran soh, klă sunnah Nabi. Ti hŭ tui sunnah gai ôh. Ti hŭ lĕ mia gơ̆ng sunnah Muhammad gai ôh. Mơ̆ nao păn Quran soh. Quran qala Allah, pô mia lei, pô mia, pô firman, pô firman lei. Ti hŭ mia tăn Nabi sallallahu alaihi wasallam ôh. Tapi tơgai ƀuh ong. Hai yơh plŏng ngă čŏng tui jơlan Nabi. Čŏng tui jơlan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pô năn gơ̆ng năn akan djŏ plang ong. Ñu năn diu čnơh ong. Mơ̆ ha sa misal ong. Misal msôh Uhud ong. Čơƀaih leh msôh Uhud ong năn. Biă msôh Uhud năn, Nabi sallallahu alaihi wasallam mia lei, brei 70 gah dŏ Jabal Rahmah, dŏ čŏ Rahmah ong năn. 70 gah Nabi, sơkăn Nabi kai pioh lei wơ hơi tŏng bi tơgai sa ai. Hơbĭn lei tŏng ai dŏ ti ngŏ čŏ ni năn, dŏ ngŏ čŏ ni năn. Hơbĭn lei yơh tŏng ti pô ƀuh sau mai kui tơgai ai năn. Čuai tŭn ni ngŏ čŏ čuai. Tăn sa hing kơ hơbĭn lei tơgai ai ƀuh lei. Tiŭ Nabi năn, ƀuh sau kui kĕ. Ƀuh sau kĕ lei năn. Sa hing kơ yơh ƀuh Aisha, ƀuh sau nao kĕ lei. Tơgai ai čuai nao tŭn nao tŏng čuai. Mă Nabi kai khăng biă biă năn ong năn. Đĕk yơh khua ti hŭ tŭn nao tŭn. Ti ngŏ Jabal Rahmah ni ong. Tăn biă msôh ong. Biă msôh ti sa năn Islam dê čnơh ong. Biă čnơh năn, tăn biă năn soh păt dŏ ngŏ čŏ năn khilaf kơ amai. Ô, dê ni čnơh yơh, dê yơh tŭn nao mơ̆ gê ong. Nao mơ̆ đăp đa, mơ̆ gơ̆ ni mơ̆ đăp đa. Ô, kơ dê tŭn ta yơh. Ô, di hŭ đao Nabi kai yơh, di hŭ bai tŭn nao. Ô, dê čnơh yơh. Biă năn khilaf kơ, ƀuh khilaf kơ ong. Khilaf sunnah Nabi yơh dŏ. Dŏ đah sunnah Nabi, Nabi lei, dê tŭn dê, tơ pô ñu dŏ tŭn. Biă năn tŭn năn, tăn biă năn, kơ Khalid bin Walid năn pă tơhan tŭn năn pơčama roh. Đĭ seh, wa tŭn mai kơ la čŏ, yơh, kơ čŏ năn, ti hŭ ƀuh soh păt kơ ong. Mă soh păt đuaĭ tŭn bi, tăn biă năn, tŭn mai kơ la năn, pă tơhan đuaĭ tŭn năm soh tŏng kơ tŏ kơ, biă năn Islam dê lah biă năn ong. Lah năn păm tai, Hamzah yơh, Mus'ab yơh, tăn soh păt lô, 70 dŏng gah, sa năn, biă năn Nabi yơh čoh kai kơ ong. Kơ yua kơ ong. Kơ yua čŏng jơlan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di hŭ tui jơlan Quran dan tui jơlan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yua năn yơh. Yua năn yơh tơ lei. Hai yơh. Di hŭ tui Quran dan sunnah năn. Mă lei phung năn, di hŭ djŏ tui jơlan Rasulullah sallallahu. Năn phung Yahud ñu mia lei. Yua năn tŏng bi phung tơgai ni. Djŏ klĕ sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tăn akhir mă năn, tŏng bi phung klĕ hô, klĕ sunnah, sunnah hô, klĕ gê hô, tŏng bi phung ñu di hŭ tui jơlan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tăn bŏk tŭn tŏng bi phung ñu lei hip wơ̆t sakinah năn ong. Biă hip wơ̆t sakinah năn, phung ñu dŏ, hing gơ̆ đeh gơ̆ hai ni, phung ñu dŏ lăm hai lơhŭt ong. Ong yơh wĕ. Gơ̆l gĭn phung Yahud dŏ gơ̆l hai ni năn ong năn. Di hŭ sơbai tai ong. Tai dŏ, walaupun ñu kia biă, walaupun ñu ƀuh ñu gê biă, tetapi ñu dŏ lăm phai, dŏ lăm hŭi. Kơyua gĕ. Hô sơbai ô, tŏ kơyua gĕ ô. Yua pô mia gua lĕ, ضربت عليهم الذلة أينما ثقفوا إلا بحبل من الله وحبل من الناس وباءوا بغضب من الله. Tang phung Yahud anăn yơh, Allah Subhanahu kơnong nao pă phung ñu ƀiă hai kiamat. Tang phung Yahud anăn, Allah Subhanahu, bộ sakinah, sakinah tŏ lăm bộ sakinah, bộ nưng nô tai čar tŏ lăm, bộ tŏ lăm ăp anăn, lĕ hiu yơh ôh. Hiu nao yơh. Anăn Allah Subhanahu wa Ta'ala mơ̆ lĕ hiu nao, kơ klĕ lĕ hiu nao. Anăn phung Yahud, ñu ti hông sakinah kơ ôh. Tŏ phai. Dan, dê ƀuh lĕ gĭl khai anei ƀuh ñu tŏ tong Islam yơh. Msŭ Islam gĕ. Mai gĕ ñu msŭ Islam lô. Mai ƀuh ñu phai lô hĭ ñu mai păn tai ñu ƀơ̆ tŏ phai. Tŏ phai. Ƀuh ngi ô. Yua anăn Islam tơ Nabi lĕ, insya Allah hô ha khai lei yơh. Phung Yahud ñu nao tŏm gao tŏng pi tŏ ti plei Sam nao. Islam tơ kơ mai ai kăn păn tai tŏng pi phung ñu gao. Sehingga boh tâo kơ jing kmoh phung ñu gao. Phung kyâo kơ jing kmoh phung ñu lĕ bơ. Hingga phung Yahud, wala phung Yahud mă đĕ thâo mlam thâo gĕ. Mla phung kyâo anăn, mla ta kơtŏ boh tâo anăn, boh tâo mia lĕ. Wơ̆t phung Muslim, phung Yahud tŏ kơtŏ kâo mai păn tai nao. Ti hô lăp pi hlei yơh. Ti kleh hô. Maling kăn hô phung kyâo phung gĕ. Phung sa găt mă. Phung sa găt, phung kyâo, phung Yahud ôh. Dan sakinah ha sa, sakinah tŏ lăm gĕ ôh, tŏ lăm pơtei. Ti dua wơ̆t gai, sakinah tŏ lăm sroh taubat ôh. Tŏ lăm sroh taubat anei Allah Subhanahu wa Ta'ala mia nao bơ ôh, mia. ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه. Sakinah anăn tŏ lăm čơ̆. Bi Nabi dê hijrah nao plei ma, bu Nabi dê bu hijrah nao plei ma, plei dê ôh, nao Madinah anăn. Bi anăn Rasulullah dan Abu Bakar anăn hijrah nao plei Madinah anăn. Bi phung ñu dua gang Nabi hŏng Abu Bakar phai ôh. Bi mơ̆ tăn mơ̆ čơ̆ anăn phai. Phai yơh bơ ôh. Phai dua phai ôh. Phai ti sa ñu anăn. ثاني اثنين إذ هما في الغار, dua gang sahabat anăn, Nabi hŏng Abu Bakar tŏ lăm čơ̆, إذ يقول لصاحبه لا تحزن. Phai yơh ngĕ, phai dua, phai ti sa anăn, kơ tê mơ̆ anăn lăm bang čơ̆ anăn, čơ̆ anăn sŭp kơniu. Hơi la tŏ anăn ôh thâo, ting tŏ anăn ôh thâo, jưng tŏ anăn ôh thâo, thâo kĕ tŏ anăn ôh thâo. Phai gơ̆ng anăn yơh. Phai gang ngiu gai, gang ngiu anăn phung tơhan, phung lĕn, phung musyrikin, tŏ păn đao, pơđi seh, đe gĕ kơ păn tai gai. Bi mơ̆ anăn tŏ lăm bang čơ̆ anăn, tŏ phai ôh. Tŏ phai tŏ drei anei nao ôh anăn, tŏ phai. Tăn bi anăn Allah Subhanahu wa Ta'ala tŭn bơ sakinah mai ôh. Allah Subhanahu wa Ta'ala tŭn sakinah mai ôh. إذ يقول لصاحبه لا تحزن. لا تحزن. Pô mia lĕ, pô sakinah tŭn mai, nao pă Rasulullah pô lĕ, jui phai jui. Kơyua gĕ jui phai jui. Kơyua gĕ, إن الله معنا. Allah Subhanahu wa Ta'ala tŏ lăm phung drei yơh. Allah Subhanahu wa Ta'ala lăm phung drei. فأنزل الله سكينته. Allah Subhanahu wa Ta'ala tŭn bơ sakinah mai tŏ lăm tai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan tŏ lăm tai Abu Bakar. Bi anăn tai, bi anăn waktu anăn waktu lĕ tŏ lăm bang čơ̆ nĭ anăn, bi sakinah tŭn mai anăn, čơ̆ anăn lăm nưng nao wơ̆t. Tai kông phai anăn, ôh anăn, phai hơi anăn, lĕ hiu nao. Dan phung musyrikin tŏ mai tŏ kala čang Abu Umar, Abu Bakar mia lĕ, ya Rasulullah, ya lĕ ya phung musyrikin, ñu iĕ mai kala anăn, iĕ mai kala lĕ ñu ƀuh drei yơh, ya Rasulullah. Tăn phai, tăn Nabi, wahai Abu Bakar, wahai Abu Bakar, لا تحزن إن الله, phai jui Allah Subhanahu wa Ta'ala drei yơh. Bi anăn Allah Subhanahu tŭn bơ sakinah mai tŏ lăm tai Rasulullah. Bi anăn Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mơ̆ sa lĕ, bi phai, bi hơi anăn, Rasulullah mai ku hai. Ku Abu Bakar gai, bi ku Abu Bakar anăn, bi anăn Abu Bakar kông bi phai gai ôh. Bi phai. Tăn tê mia ôh, tê mia ôh. Phung Yahud, phung Israel, Allah Subhanahu tŭn bơ sakinah anăn tŏ lăm hai ôh. Tŏ lăm pơtei. Dan gang kông mukmin, gang tui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah Subhanahu tŭn sakinah mai tŏ lăm hai ôh. Tŏ lăm tai. Kơ čŏng kâo ôh. Makna ne gang Islam dai, nya na dai, ha bia la waktu le dai, phai mai, dai hoi mai, dai na la hua ke mai nan. Zikir na pa Allah, pa da na pa Allah nan, Allah Subhanahu wa Ta'ala tut buat sakinah mơ tơm tai dai nan, dai bi phai yo, dai bi hoi yo. Ong mơ sa ong, hu ha sa khai lai yo. Ong zikir ama ong mơ sa lai phai ko ngă phu ni, ko phu ni hu hu o ni, ko phu ni jing jing o ni, tŏ phai tŏ phai, tŏ phai hoi na pa Allah, tŏ phai hoi ang hu ni, pe ong zikir na pa Allah Subhanahu wa Ta'ala ong. Subhanallah. Astaghfirullah. Astaghfirullah. Kau ta. Tan ben lai Allah Subhanahu tun buat sakinah mơ lăm tai bloi bloi nan, ñu bi la hoi yo. Ma tai ñu nim no. Ti hu phai yo, ti hu hoi yo, man tong bi pô nan, tawakkal na pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pô nan, sakinah gang Islam, sakinah gang mukmin nan, Allah Subhanahu wa Ta'ala tun ma tŏ lăm tai, dan sakinah phung Israel nan, Allah Subhanahu wa Ta'ala tun ma tŏ lăm tai nan, dan tai nan hiu yo. Dan phung ñu nan yo, ti hu mơ sa lai ngi yo ong. Phung ñu nan tŏ phai tŏ hoi tŏ hut. Tapi Islam dai ni, tŏ lăm tai bua lau pun yo tŏ Palestine bua ke dai boh bia. Tapi Islam tŏ ngi tŏ ke tai bua lau boh ke ngiu. Tapi ta mơ sa lai tai nau, wafat nau, insya Allah tai ngi tŏ Allah Subhanahu wa Ta'ala bơi sum ka lo bi hun dai. Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala mia Quran lo. ثم أنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين. Pô tun buat sakinah na bai ga hai ong, bai ga Rasul, dan bai ga gang kong mukmin. Ma gang kong mukmin yo ti hai na ong nan, Allah Subhanahu tun buat sakinah mai tŏ lăm tai dai. Ya hai te hu buat sifat sakinah nan, Allah Subhanahu wa Ta'ala nit nam ba tong bi phung dai. Dan buat sakinah na ba ong, tŏ lăm tai dai nan ya. Ñu ngă bai lăm tai dai nan, ti hu phai o, ti hu hoi o. Dan sakinah na tun waktu lai. Yau hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya lai, ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكر الله في من عنده. Hadis sahih Muslim, Nabi sallallahu alaihi wasallam. Phung lai ya, umat lai ya, gang lai ya ong. Pơtŏm gŏ tŏ lăm sâm ki, tŏm gŏ tŏ lăm sang Allah Subhanahu wa Ta'ala, atau tŏm gŏ lăm bi lai kơ dai. Bai Quran. Păng hukum. Pơtô gŏ mơ̆ng jơlan syariat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pia nan Allah Subhanahu wa Ta'ala nan, nazalat alaihimus sakinah. Allah tun buat sakinah mai tŏ gel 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 boh tai yang nan Allah. Ke drai ni tŏ lăm sang drai ni tŏ lăm păng hukum ni na Allah Subhanahu tun sakinah tŏ lăm tai tŏ bê phung. Mơ sa la tai drai ni nưng nô. Ti hu phai o, ti hu hoi o. Mana tai drai ni mơ sa la hong pơngi ong. Hong sơbai. Wa ghashiyat-humur rahmah, dan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala ma tong bê phung drai gai, dan malaikat gai, tŏ la kau tu ama bai tong bê phung drai gai, dan Allah Subhanahu wa Ta'ala hum yom ba tong bê phung drai gai ong. Sakinah. Hu yang sahabat ong Abu Musa radhiyallahu anhu. Hu asai kơ tŏ lăm khaymah kơ ong na, tŏ lăm khem na ong, tŏ lăm tent kơ ong na, tŏ lăm lêu na nan. Kơ ma na, kơ mơ sa kơ na kă mpeng nan. Kă mpeng khaymah kơ kă jăp nau. Kơ mơ na tŏ lăm sang kơ khaymah, kơ semiang Allahu Akbar na bloh nau. Bloh kơ bai. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. قيما لي، bai surah Kahfi nan nan. Tan bê nan, seh tŏ kah ngiu na ong nan. Tơ drai ong. Phai. Yuh na ong nan. Mana pơ na pơ mai. Sa hing kơ jek kloh tơlai na ong nan. Tan bê nan Abu Musa boh nan. Đuaĭ biă kah ngiu ma kơ seh dau gek ni ni. Yă kah ngiu, yă vin tang seh ti hu boh gek ong. Bê yă kơ ngiu na nan. Boh tŏ ong. Tŏ lĕ tun ma ha kơ ong. Lĕ tun gak ma ha kơ, lĕ tun ma, ma pă bi, ma pă boh khaymah kơ na ong nan. Ma pă boh khaymah kơ na nan. Kơ yă boh nan. Kơ đuaĭ tơ bơ nang lăm sang lăm kơ ong. Lăm khaymah kơ đuaĭ kai. Tan bê nan kơ phai. Kơ nang kơ kơ ni ni. Jin, iblis, syaitan. Kơ ti hu thâo. Nan kơ có hay giải quyết vấn đề nào không? Có hay Yêsu hay ni ni ni. Na pă Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah. Ya Rasulullah. Haki e. Ya Rasulullah, Len ti thâu hing kia ya Rasul kau. Tơm lĕ ya pia ya Rasulullah, pia len dŏ bai lăm khai, len dŏ bai. Dŏ sang bai surah Kahfi. Bloh lăm seng dŏ kơ ngiu nan, dŏ phai tơ de bloh. Len pia ngiu ya, di boh ke ya, dŏ ngiu nan. Boh ke ha tơlŏk lĕ, tŏk lĕ, tơlŏk mă tơlŏk, boh, boh, boh. Ha lu pia bia mơ̆ng khai mah len. Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya lĕ, wahai Abu Musa, hơ boh ya nan ya gi. Hơ boh gi, ya Rasulullah, boh cepat ya Rasulullah. Kan binan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya lĕ, wahai Abu Musa, hadhihi sakinah alladhi yanzilullah. Pô ni, wahai Abu, pô ni sakinah Allah Subhanahu wa Ta'ala tun mă bagi hai. Sakinah. Kan Nabi lĕ, wahai Abu Musa, yah lai lăm khai nan, kau thâu nan, kau nao dŏ hư, păng hư ya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yua nan ya ong ong mai mai. Ha pia lĕ ya sang dai, dai khin hu sakinah. Khin hu nưng no, sơbai suka, tai pơngi, ăn ngoh nan ya. Brơi dai bai Quran nao. Ta'lim nao, pơtô bai nao. Yah lai dai kuasa bai, pơh bai hukum nao. Pơh bai ta nao. Yơh nao bai nao ong. Yah lăm sang hlai yơh. Bloh bai, pơh bai. Ti hŭk đah kơ ong. Lăm sang hlai yơh bloh pơh doh nao. Pơh bộ ni, pơh bộ dih, tơ wi ni na, lô đah kơ. Tiu lĕ. Wah, ai kit boh gưng ni ôh. Ai lĕ, ôh, ai kit yơh CNN. Ôh, yơh CNN yơh, ai dai kit yơh game. Ôh, kit yơh game, ôh, yơh cartoon. Kơmlai kâo. Kơdah kâo găng ni kit yơh cartoon, găng ni kit yơh CNN, găng ni kit King Five, kit football. Kơdah kâo su, dai su ni. Tapi biar pơh Quran kâo ong yơh. Pơh Quran kâo, ana waktu ji kâo sem pơh Quran kâo, Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Tong pih phong yơh. Ôh, hai bai na. Ngi păng nai, ji kâo sem bai. Masya Allah. Ngi păng, ôh, yua bai Quran ni, găp đa lĕ păng. Păng, đa păng ni, ôh, đa ni, yua bai Quran, yua đa păng. Thâu ôh, păng. Yua kơ iman tui Nabi, Nabi đa păng. Nai đa păng, Allah Subhanahu đa păng ôh. Đa su lĕ, ôh, hai bai nan, ôh, ji kâo sem. Hai păng nan, mai sau đa. Mai sau đa, đa păng ong đa bai. Bê nan su, ôi, mai ni bai, ong ni bai ngi păng, mai ni bai ngi păng, hŭk đah kơ ong. Ôh, pơ King Five, ôh, CNN, ôh, mai bơ căm len nhá. Căm len, ôh, bai bớt nhạc này nhá. Bai ni căm len. Nan hŭk ngi mai ong nan. Pô nan yơh đa lăm sang gai, lăm kê gai nan, khin hu sakinah ong nan, bai Quran nao. Pô yơh pô biar lĕ, ala bi dzikrillah tatma'innul qulub. Tơ hơdai nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala nan, sang dai tai dai ong ni, nưng no ong. Nưng no. Ta sahabat ngăn Anas bin Malik radhiyallahu anhu kit mia lĕ, idza jaa al-lail yusma'u buyut as-sahabah mali'a bi, ha bê lĕ mlăm mai na ong nan na, sang sahabat na, pĭt bai Quran lô lô ong. Ha bê mlăm mai na, pĭt sang sahabat bai Quran, bai Quran ong. Ong bai mai păng, mai bai ong păng, nơ̆k čô bai Quran nao. Tiup to bai, tiup to sang, sang to tiup nao bai Quran ong. Pô nan bộ sakinah ma brơi. Ya ong, ya nan ya ong. Ha bê lĕ kơ bộ tai, mơ̆ sa, nao hua kơ ma. To ma bai Quran nan, insya Allah, Allah Subhanahu wa Ta'ala kơ na bai Quran ong. Nưng no ta jai. Ti bê tơ bộ sakinah nan ya bộ nưng no ong. Ta sakinah ong lĕ. Bộ nơ̆k sakan nan ong nan, mă na dŏ, dŏ tơtăp ong. Dan dŏ dunia ni di hŭ pir hai tơtăp ong. Ong ni dŏ lăm dunia ni tơtăp ya ong, di hŭ tơtăp ong hai ki. Yah la hai ya dŏ dunia tơtăp nan dŏ la hŭt nan, mă na gam zaman hlâo hlâo deh mă na di hŭ nao ong. Dan mă na dŏ dunia ni kăn hiu nao. Dan akan ni mơ̆ lăm kơpô. Dŏ lăm kơpô nan dŏ kơ ong, dŏ kơ ong. Pô nan akan tơp kô nao kơ. Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala mia lĕ phung kafir. Phung kafir mia lĕ pô ong. Qalu ya wailana man ba'athana min marqadina hadha. Islam phung kafir mia lĕ ong. Woi, hai kô kâo mơ̆ng kô pô mơ̆ng agê ni. Kâo dŏ lăm pô. Walaupun ñu thâo dŏ lăm pô čô azab. Azab hlŭ pĭ la čoh sŏp sŏp jenis dŏ lăm kơpô azab lăm pô. Thâo đĭ đua, tơpă ñu lĕ đĭ đua hai akhirat jing ngăn gai. Qalu ya wailana man ba'athana min marqadina hadha. Wahai ya Allah, kâo hai pă kâo gô kâo mơ̆ng bô gô bô kơ anai anai. Kâo năng hlai kơ anai anai. Tapi kiăng mukmin anai, kiăng Islam ya bơ. Kiăng mukmin ya bơ. Qala, kiăng mukmin ya lĕ, hadha ma wa'adar rahman wa sadaqal mursalin. Kiăng Islam anai, ôh, anai yơh, biă biă yơh. Allah Subhanahu wa Ta'ala wơsăn ya lĕ hŭ gô bô. Tang hŭ tang mahsyar, tang mahsyar ôh. Yua anăn dunia kăn lĕ hiu. Bô kăn lĕ tơgô anŏ gai. Tang hŭ ta tua lĕ pĭ mĭn tua ta tăp hŏng hăm ôh gŭp ôh. Đời đời ôh anăn, tơkăl ôh anăn. Hơkĭ, anăn nơka hŏng đĭ đua na la hua la čoh ƀơ̆ng kơđah kơčing tŏ lăm nơka ôh. Ti tua ñu anăn sorga. Bơngi yơh mưn sơbai suka pơtơ dahri bơngi nazirah Allah, tŏ čĕ Allah, iĕ ƀo Allah, sơnơ̆ng se, hŏng tua. Anăn tŏ ƀo, anăn ƀo sorga atau neraka. Pô anăn yơh, pô anăn yơh, dunia kăn hiu, bô kăn tơgô, anăn tŏ tua pô anăn mĭn, pô anăn sa kăn Allah Subhanahu wa Ta'ala pô anăn kơ hŏng gai tŏ lăm. Anăn kơ nao hua kơ mă anăn, tơlơi sorga anăn yơh, tŏ lăm tai tơlơi ôh. Sorga anăn tŏ lăm tai tơlơi. Wa, hai yơh tŏ nơ̆ng mia lĕ, yua Ibnu Taimiyah kĭt mia lĕ, al-jannati fi sadri. Hơbĭ anăn kĭt na la hua pŭ tai kơ mă kơ lĕ, sorga anăn tŏ lăm tai kơ. Tang tai hlai yơh. Tai hlai yơh ôh anăn, hŭ iman, tai hlai yơh thâo bai Quran, tai hlai yơh ngă amal ibadat nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala akan ni bagi ôh, bai bơ sakinah mơ tŏ lăm tai ñu. Biă lĕ tai hlai gang hlai yơh. Ti hŭ ngă tui jơlan sunnah Nabi ôh, ti hŭ păng Quran ôh, ti hŭ thâo ta'lim ôh, ti hŭ ngă kơ ôh anăn, ti hŭ thâo anăn anăn. Sakinah anăn, ñu ti hŭ tơmơ lăm tai ôh. Yua pô mia anăn, summun bukmun umyun fahum la ya'qilun. Pô lĕ, ñu anăn kơmlŏ, ñu anăn tơngoh, ñu anăn yơh kơmlŏ, dan ñu anăn yơh sum ta, dan ñu anăn ti thâo sơnơ̆ng khiao gai. Mơ̆ng kơ, mă mơ̆ng Allah Subhanahu kơ bih yơh, pô anăn pô sakinah anăn, Allah Subhanahu sŏ lăm tai ñu ti hŭ mơ sa, sơbai tai nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anăn pô sakinah anai anai, harap Allah Subhanahu wa Ta'ala kơ tơlơi lŭt anăn kơ insya Allah tơlơi kơ tơlơi mia pô alwa sakinah ôh. Ngă yua bơ hŭ sakinah mơ tŏ lăm tai tơlơi. Ngă yua bơ hŭ sakinah tŏ lăm ahli kubur tơlơi. Insya Allah tơlơi kơ anăn mia pô anăn gai. Yua anăn yơh, mia čŏp tơlơi kơ insya Allah tơlơi mia pô anăn gai. Anăn mia brơi čŏng anăn kâo ôh mai mai tơlơi tŏ bih tơlơi muslimin tơlơi muslimat, maaf wa lil lolo. Anăn kâo bih mơnơ̆, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, ong soal gĕ ong, mai kơ soal gĕ gai. Ong bơ sakinah, anăn yơh ong hŭ mơnơ̆ čŏ kơ ƀing ngăn sakinah sem anăn ong anăn. Sakinah, sakinah, sakinah. Sao, ñu tao Turki, đi đó ngăn Osman anăn. Ồ, Osman. Osman Empire anăn tao. 300 thŭn, ƀâo 300 thŭn kơ. Phao anai, phao hơtai mơ̆ng. Phao zaman Umayyah, zaman tao, zaman phung Turki, mă group rŏ, mă group tŏng bih plei Mekah, mă kơ anăn, kơ anăn ong anăn. Ồ, zaman. Thŭn 700.